Inshuti bakunzi ba Noran TV ndabasuhuza mbifuriza kugira ibihe byiza bari mu Rwanda namwe muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko abari mu bihugu bituranyi muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, Uganda, Tanzania ndetse n'igihugu cy'u Burundi harimo igihugu cya Kenya, mwese namwe ndabifuriza kugira ibihe byiza. Abanyarwanda mwese rero muri mu bihugu byo ku mugabane wa Afurika n'andi hirya no hino ku mugabane wa Amerika, muri Canada, i Burayi, mu Bwongereza, Belgique ndetse no mu Bufaransa, mwese ndabizi ko mudukurikiye muri benshi cyane. Munyemene mbaye ikaze tunarebera hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa mu mugoroba wo kuri uyu wa kabiri tariki 25 ukwezi kwa 11 2025, bimekana ko turimo turagenda tusatira impera z'umwaka wa 2025. Aribanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Turaza guca mu karere ka Gakenke, ni kamwe mu tugize intara y'Amajyaruguru mu gihugu cy'u Rwanda. Aravuga inkuru y'umugore ukekwaho kwica mwana wamuvuyemo ko yibye inkoko y'abaturanyi, rwose biza kurangira amwishe arapfa neza burundu, umwuka ushiramo. Iyo ni imwe mu nkuru tuza kugaruka mu karere ka Nyanza. Rero mu karere ka Nyanza ndaza kubabwira inkuru y'umugabo wibanaga yapfiriye mu nzu, bimenyekana umurambo warashengutse mu buryo bukomeye cyane. Iyo nayo ni imwe mu nkuru yababaje abaturage cyane muri aka karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Hanyuma ndaza kubabwira ko uwitwa Adolf Hitler uyu nguyu arahabwa amahirwe yo gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu mu gihugu cya Namibia. Uyu Adolf Hitler uwonona umunyapolitiki wo muri Namibia arahabwa amahirwe akomeye cyane yo gutsinda amatora y'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze azaba tariki 26 Ugushyingo 2025, aho ahatanye ku mwanya n'umukuru w'umujyi wa Ompunja mu majyaruguru y'iki gihugu cya Namibia. Hanyuma kandi ndaza kubabwira ibya raporo ya Loni yagaragaje ko ubutabazi muri Minembwe bukomeye bugoye cyane, ku buryo abaturage bisa nkaho n'ubundi bakomeje guhezwa ya jenoside batinya, bavuga ko barimo barashaka gukorerwa, rwose bishoboka ko bazanayikorerwa, cyane ko bagiye bagaragaza ko ibitero bikomeye cyane by'ingabo z'igihugu cy'u Burundi ifatanyije na FARDC ndetse na FDLR birimo birategurwa, aho isa n'isaha bashobora kubagaba ibitero simusiga bishobora guhitana ubuzima bwabo muri rusange. Hanyuma ndaza kubabwira ko nyuma y'imyaka igera ku 12,000 ikirunga cyo muri Ethiopia cyarutse. Inyuma y'iyo myaka yose ni ikirunga cyitwa Haile Gubi cyo muri Ethiopia cyongeye kuruka rero ku nshuro ya mbere nyuma y'imyaka 12,000 cyari kimaze gisinziriye. Byinshi rero kwiruka ry'iki kirunga byose turabigaruka. Ikaze rero muri amakuru ku buryo burambuye. Reka duhere mu karere ka Gakenke mbabwire inkuru ibabaje cyane. Ni inkuru y'umugore muri aka karere wafunzwe akekwaho kwica umwana w'imyaka igera kuri 6 nyuma y'uko atanze amakuru ku baturanyi bari bibwe inkoko ko yayibonye iwabo. Ibi rero byabereye mu murenge wa Coko, akarere ka Mbirima, mu ijoro ryo kuwa mbere tariki 24 Ugushyingo 2025. Amakuru aturuka mu baturanyi baho byabereye avuga ko uyu mwana yaba yarishwe na nyina kuko yatanze amakuru ko yibye inkoko, gusa ngo yabwiye inzego z'umutekano ko umwana yamurembanye mu ijoro bikaza kumuviramo urupfu. Umuturanyi yagize ati ejo umugore yari yagiye mu mirimo, abaturanyi barimo gushakisha inkoko babuze umwana, avuga ko yayibonye no ku mugoroba rero nyina atashye umwana bisubiramo uko yabivuze kare, ariko nyina arabihakana. Mu ijoro nibwo rero badutabaje ko wa mwana yapfuye, tuhageze dusanga arimo kuva amaraso mu mazuru ariko yamaze gupfa. Andi makuru kandi aturuka mu baturage ni uko uyu mugore wari warahukanye atari ubwa mbere yaravuzwe rero gukorakora, ndetse biri no mu byatumye rero ashyamirana n'umugabo we. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Coko witwa Niyomwungeri Robert mu kiganiro cy'imakuru rya Kadomo.com yahamije aya makuru, gusa avuga ko byinshi kuri yo bizagaragazwa n'ibizava mu iperereza. Ati amakuru twayamenye mu rukerera, tujyayo turi kumwe n'inzego z'umutekano dusanga umwana yapfuye, iperereza riracakomeje ku cyaba cyateye uru rupfu. Gitifu avuga ko uyu mugore yabatangarije ko umwana yafashwe n'uburwayi butunguranye mu ijoro buramwica. Yaboneyeho gusaba abaturage gutangira amakuru ku gihe. Murambo w'umwana wajyanywe ku bitaro bya Ruri gukorerwa isuzuma mbere y'uko ushyingurwa. Ni mu gihe uyu mugore rero afungiwe kuri sitasiyo ya RIB ya Ruri kugira ngo rero abazwe iby'iki cyaha, nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Tuve muri Gakenke duce mu karere ka Nyanza mbabwire yuko Hatunguramye Faustin imyaka 40 wakoraga akazi k'ubufundi yasanzwe mu nzu yaracumbitsemo yarapfuye, ndetse murambo we waratangiye gushanguka. Amakuru y'urupfu rw'uyu mugabo wamenyekanye ku itariki 25 Ugushyingo 2025 yari atuye mu mudugudu wa Kirwa, akagari ka Mushirarungo, umurenge wa Rwabicuma mu karere ka Nyanza. Uyu mugabo wakoraga akazi k'ubufundi acumbitse mu nzu z'uwitwa Mujawamariya Gertrude, gusa we akaba atuye mu karere ka Kamonyi, ari naho rero akorera. Abaturage bari baturanye na nyakwigendera bavuga ko
nabo bamenye iby'urupfu rwe bikomotse ku munuko kuko yibanaga mu nzu, maze bahita bamenyesha inzego z'umutekano zije zitsa urugi, bageze mu nzu basanga rero umurambo waratangiye kwangirika. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo Chief Inspector Police Kamanzi Hassan yabwiye itangazamakuru ko bakimara kubimenya bihutiye kujyayo umurambo ukurwamo. Ati ubu umurambo we woherejwe ku bitaro bya Nyanza gukorerwa isuzuma, kandi ubugenzacyaha bwatangiye gukora iperereza kugira ngo hamenyekane icyateye urupfu rw'uyu mugabo. Hanyuma rero reka mbabwire ko mu yandi makuru duce muri Kivu y'Amajyepfo, ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe guhuza ibikorwa by'ubutabazi OCHA ryagaragaje ko ubutabazi mu gice cya Minembwe, Itombwe na misozi miremire cyane budashoboka bitewe n'uko inzira zaho zafunzwe n'imitwe y'ingabo. Raporo ya OCHA yasohotse tariki 24 Ugushyingo 2025 igaragaza ko kuva muri Mutarama imitwe yitwaje intwaro yagabye ibitero byinshi cyane ku basivili batuye muri ibi bice, amavuriro agera kuri 2 arasahurwa. Iti kuva muri Gicurasi 2025 iki gihe gisa n'icyafunzwe cyose, imihanda minini cyane irimo Fizi, Rusuku, Pwezero, Mikenke, Minembwe yarafunzwe bitewe n'imitwe y'ingabo ihari. Hashyizweho ingamba zikumira abacuruzi n'imiryango y'ubutabazi, ndetse kandi ibi byatumye imiryango myinshi ihava. Yasobanuye ko muri Kamena 2025 imodoka zari zijyanye imiti muri Minembwe na Itombwe zimwe inzira mu gihe cy'amezi hafi 2 ubwo zari zigeze mu gace ka Murima kari mu birometero 25 mu majyaruguru ya centre ya Fizi. Uyu muryango wasobanuye ko muri Kanama 2025 izi ngabo ziri muri Pwezero zabwiye abashinzwe ibikorwa by'ubutabazi ko batemerewe kwinjira mu bice birimo Minembwe. Uti gufunga imihanda ndetse no gukumira abatabazi biri kugira ingaruka zikomeye cyane ku baturage b'abasivili. Imibereho yo mu Kwakira 2025 ya komisiyo ishinzwe urujya n'uruza rw'abaturage muri Kivu y'Amajyepfo ivuga ko abaturage hafi 172 n'undi umwe bahunze n'abaturutse muri Minembwe bafungiwe inzira inyuramo iby'ibanze bakenera n'ubutabazi. OCHA yagaragaje ko urwego rw'ubuzima muri Minembwe rwashegeshwe bikomeye cyane kuko rukomeje kugira ikibazo cyo kubura imiti n'ibikoresho by'ubuvuzi bitewe n'uko ingabo zafunze inzira zijya muri iki gice. Ati mu bitaro bikuru bya Minembwe iki kibazo giteye impungenge. Kuva muri Nyakanga kugeza muri Nzeri 2025 mu bantu bapfuye abarenga 60% muri 40 n'abana. Igipimo cy'abapfa bazize imirire mibi kikaba kigeze kuri 26%, aho abana 16 kuri 55 bakirwa bapfa, nk'uko imibare itangwa n'abayobozi ku bitaro bivuga. Uyu muryango rero watangaje ko gufunga inzira zijya muri Minembwe byatumye ibiciro by'ibikenerwa by'ibanze bitumagira, kuko ikiro cy'umuceri cyaguraga amafaranga 5,000 muri Mutarama cyageze ku mafaranga 30,000 nk'uko babivuga. OCHA yasabye ingabo rero zafunze inzira guhagarika ibitero zigaba ku basivili ndetse no kubatera ubwoba, zibemerera kujya rero aho bashaka, zigaha inzira imodoka zitwara imiti n'ibikoresho by'ubuvuzi, kandi zikemera imiryango y'ubutabazi kugera ku bakeneye ubufasha bwihuse. Umutwe wa MRDP twirwanaho urwanira abanyamurenge batuye muri Minembwe uvuga ko kuva mu Kwakira 2025 ingabo z'u Burundi iza RDC Wazalendo FDLR bashinze ibigo birenga 70 mu bice bikikije ahantu mu rwego rwo kubicisha inzara. Umuvugizi w'ingabo z'u Burundi Brigadier General Gaspard Baratuza mu byumweru 2 bishize yemereye BBC ko abasirikare babo bafunze inzira zijya muri Minembwe kuko ngo abatuye muri iki gice bakorana n'abanzi barimo umutwe witwaje intwaro wa RD Tabara. Aho ni muri Minembwe rwose bakomeje kugenda batabaza. Hanyuma reka nsoreza amakuru muri Ethiopia. Babwire ko ikirunga cyitwa Haile Gubi cyo muri Ethiopia cyarutse ku nshuro ya mbere nyuma y'imyaka 2012 cyari kimaze kisinziriye. Haile Gubi ni ikirunga giherereye mu karere ka Afar, majyaruguru y'Uburasirazuba bwa Ethiopia. Iki kirunga cyari kimaze igihe kinini cyane gisinziriye, cyatangiye kuruka ku cyumweru tariki 23 Ugushyingo 2025 kizamura imyotsi inivu mu kirere ku butumburuke bwa kilometero 14 bitwikira ibice bikikije, ndetse kinagira ingaruka ku bahinzi bari mu bikorwa byabo. Umuyobozi wo muri ako gace witwa Mohamed yatangaje AP ko nta bapfuye cyangwa se bakomeretse baratangazwa, gusa avuga ko iri ruka ryateje ikibazo ku borozi b'amatungo kuko ivu ryatwikiriye ubwatsi bw'amatungo. NASA yatangaje ko amashusho ya satellite yerekanye imyotsi yiganjemo ivu ryinshi cyane yazamukaga mu kirere ikambukiranya inyanja itukura. Toulouse Volcanic Ash Advisory Center yavuze ko iryo vu ryanyuze hejuru ya Yemen, Oman rigera muri Pakistan ndetse mu Buhinde. Kubera ubwinshi bw'ivu ry'imyotsi by'iki kirunga byatumye
ingendo z'indege zisubikwa mu Buhinde. Kompanyi y'indege ya Air India binyujije kuri X yatangaje ko yahagaritse ingendo zimwe zo mu gihugu n'izindi mpuzamahanga kugira ngo ikore igenzura ry'umutekano ku ndege zanyuze mu bice bimwe nyuma y'iruka rya Hailgubi. Ikigo cyiteganya igihe cyo mu Buhinde IMED cyavuze ko imyotsi ishobora kugira ingaruka zikomeye cyane kuko iri kugenda ku butumburuke bwo hejuru, kongeraho ko bishobora no kongera ku burasirazuba bwo mu buryo bwihuse. Iki kirunga rero giherereye muri metero 800 mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Addis Ababa hafi y'umupaka wa Eritrea, gifite ubutumburuke bwa metero 500. Abashakashatsi bagaragaza ko hataramenyekana igihe cyaherukiraga kuruka, gusa bashimangira ko hari hashize imyaka 12,000 rero gisinziriye nk'uko bagiye bigarukaho. Reka rero mbashimire cyane, mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza.